Ko le pegi u whangai pehe talamalo e whanua pia mo e lotu. Whai ato no whakatapua pia mi he parepare o e family tū. Ka e ata mo ko e whainga maria ni ke hoko atu e tau polo kalama ku tau anga maheni ki ai. Ka te uafe pegi he ke tuku atu e tau whasi i whawhanua ka e whasi tuku whanua ka toki hoko atu e tau polo kalama. Malusi e tau no fo
Langi mama o mei o no aho E malusi e tau no fo Langi mama o mei o no aho E malusi e tau no fo Kou tali atu ki motolu e family tu. Ki mua ia ku to mua atu hene ku whakamaro ki he whaiwhikau ai family tu. Ki Pitapua ka umaafoki a ka whanalaini ai tu. Whakakatoa me New Zealand pe ki Amerika, Hawaii. Ka umaafoki a Tonga. Pea mo Australiani. Ko whakamalo atu ka ki motolu. Whai mai e tau ngā ue. Pea o kou tali le atu whoki heni. Pau pe ia hataha ke si ase atu no hingoa mahino pe. E ku hanga halo he, ku hanga ki he. E tali le atu whoki hena te vita tu i vai. Pe ke a Seri Rui. Mano a Stephen Finney manastohi ka o mafoki. Stani tupa, ka mafo ke a fasiongi mo mansuluka kuin seo pe ke a seo lipsia vaitai pe he ke a fupako kofi maafula tu. Ka mafo ka sentila pe ke a keno tapu pe masalo moa kai luani te aupa ka mafo ka senolita paya ki sina fleti fa masa no ma fevarea ki paya sete chos munai pe ke a paskala moa ka mafo ka to onselet mo so sepa tu itupou. Pe he foki ki a Samuel Pentani ka umawhaka vai o tui tonga. Ka e umawhaki a toan se le ti se sika fuso fere wini se tau fo lockdown pod ka umawhaka kana he hufanga pa mukasi ululila kepa. Ka e tatalele at foki heni pa monet pool ka umawhaka soana turia kiono. Pe mo whakatahaula, pe he foki a finau whare kaano. O kou tatalele at ki motolu, malo sio mou a whea mai a porokalama i he whawhini. Pea kou kore whakamore atu a peki ka ki motolu e family tu i he whanga e whahuma porokalama mo si iro pe motolu e mea koe ifo pe foke taimi koe he ke i lere mai koe hoko e tau porokalama he ke i teu koe e whiri taimini ki lolo lahi mai tau ki lolo lahi mai ngai whatongia ki teu i Christmasi pea ku o whai ai kai ki mono foa i kai ki fu lawa whauha a whi mai ki he e tau porokalama ka kou whakamalo atu ho mou ho i kai ki e te aha uhinga ke he ia e whabiri tū ka o mawhoka ki moutolo koto apeo kui kai ki tū ka mo mea mai he porokalama he whiawhine kou tata lele ki moutolo mo e ofalahi atu ka ki moutolo o kui ai pe mau whangi whanongonongo ke tala e koe uhinga lahia ai toi huma i he whawhini koe hui na utoki huto o muhifo i he porokalama koe ai whaiwhikau ane nai o utoki i whanongo ai ki he whaha he whaiwhikau ai porokalama koe a loto sene lahi ka o mawhoki a loto sene whakawhawha e whakahoko ia i he wikeni ai porokalama a loto sene lahi e nau pat Christmasi i he pōwhalaite ai koe pōtaha fitu ia pea ko loto sene whakawhawha le vaia i he pō tonaki kai sene whakawhawha kai pōwhalaite sene lahi ko ia na o si whakahape he whaiwhikau ai taimi ko ia o sene lahi ai a koe fitu i he feitu ta tau pe uanga maheni ki ai whakahoko ai e nau ngahi kātoanga kai koe tuasila ko ia ki he porokalama whakawheo hi pia mo e pat Christmas ko ia a sene whakawhawha te utoki hanga tua tu ia i he ope ko uhi o kapati talate tua sila e te min ko iro pe ngalo ka gaha peni ke tohi ka te utoki hanga whakahate ope o ku whakawhi i atu sene lahi e whai e whai ngātu neongo ko au o ku whakawhatongia i aki
ai tonu e mau whangi puaka ki he tokona ki, pia ko osi kaiki uto e ngā au he wharai te kaurere holo, whinga ki whakakato ngā he mea ko ia, ka koutu pe e whai ki I lava atu ki ho mou porokalama pāti Krismasi, he ko uilo ko mou tātā mate a mou tolu. Ko mou li a mou tolu e toki tuku mai me tahawa, e whai pia kai ke tunu, e whai pia kai ke tunu e mau whakapuaka, ha ko ala tau kia mou nofoa, I te uki ha atu pe, osu kia pau kalo mai maagi marolo, ke whahoko ngai whatongia, na whai koe ke aha ki pakatonu, I he ke mou mea ange o mau, I he o iloa I he tokona ki ko ia sene whakafofa o te mou hanga to e whaka hoha maga matolu he ko hui he kusai motolu mo te motolu he to apure lulu ke whalaite ko mautolu ko paupe ke whai a he po tokona ki he po whalaite te e mau si ki kātoanga he mau pāti Krismasi mo ki whakia ki whailore ma e whanau ko ia I sene lahi, moange ki tau kai mea kai, ke tau ifo, ko pehepea sene lahi ia, pehepea sene lahi mo sene whakafofa, kau maa foki, a loto sene a tū ko ia kolofou, kau vai, mo mea ange ke tau pea neongo, o kou manawasi, na whai ku mo oange ka mo whieka ia. Pea iai ha mo rea, ha mo hanga o lau e ku o kai ke whakakato ke au ho mo ngai whakamu, pea koe mea ia koko whakatoka ngātu ka mo tolu sene lahi. Ko pau ke waratu mo whakotunga toume, o tuku pe maraba. Ko e ku whanango pe ka hataha, pe koha ki whine motua, o ku ai ke to lea mai ka te au. Ko fua koe ki tua. Ko fua pe o tō mai fua tō meo, haha ke foi tua, pe koe taimi Krismasi eni. Ko ku haha pe koe ke hange mai ha fua kau Krismasi o timi tae tuku pe. Ko ia, sene lai, mo mea ange. Ki he parese ni kau maa sekretari, mo ai lei pe he pofalaite, ai lei pe he kou ilo. Ko au te uki lavea sene whakafofa mo kumea tata ke tonu e tau puaka he ko ilo ko au te ualu ki he mea kona e lave ki aia e whaifie ka au buy your own ka koa fokia te u ala tu pe hokau I he ena MIU e namu sene lahi tau toki whitaulaki ke tōna ki, ko whalahi atu ki motoru, ko pape ke tātou mo whasi, sene lahi kau maa sene whakafofa, o whalahi atu ki motoru, pia mo e teu koia e tau ngahi kātoanga. Christmas party, ka kou o atene ku whakamalo ki he kolo kakala, ki he kainga me he kolo kakala, ai fuaki lahi fau na whakahoko I he pōwhalaite ne ulawa atu ki ai ko hipe koe whenga ke te whotu ai tōnga wharelotu na whai he mō whanga kui kau māma mō ngahi tamai pia ko holoki natula ka ko wakai atu ki ho mō ngā ue au fuato pe mo loto ofa I he po whalaite ko ofa la hata mo to whalere mau pe au I tatanga motonga lere pe tatanga motonga wakai atu ki he holo a fufare pe au tangi o kuloto ka ki he po whalaite ko whakamaro la haka motolu kainga me paki me he kolokakala I he ngā ue lahi pea koe mea nā ku whakatoka ngai ai I ho monga aue I he pōwhalaite kainga me he kolokakala. Ai whiofo whane e anga ho mou whiohi, pea mou whakafotunga. Pea tā koe tau ngā aue a tau tolu, ka whaipe he loto tau ataina pea mo lau maari lei. O kau pe I ki ia, E tau ngā aue ku whai.
Pa ke tau o mai tau tolu, ke tau fusi loto, pe te tau o mai, o te kumi a whainga tōnga i he ngāwe a iki. Ka koe tau o mai he loto tau ata aina, pe mai loto fie fuaki ki ho mō ngāwe nai whai. O mō ikuna i a ngāwe, o mō fuaki e whupanga lahi ko ia, mei ki he ua ki ro. Nā mō fuaki. Aia koe wahe ia nai whai mi tonga, kai lawa ki whakakato he ai ngāwe koe ni. Taha kilo e whanua, te a koe mō tāpe, o mi maua e ua ki lui he po. Koi ai, te wawhia ki ke, toko ata ki whai whasi maki modolu, kai toki hoko atu he ulahi benga i mea, ki Kita funa malo e tau lava, ki ka sione tau lava, malo e awe mai tau maa foki meni nau koto waka. Kita funa tali maiena. Tu ya ke foke ki mea koe ni family tu na koe mau katoanga koe ni kou te ke whakahoko i he ahatokona ki ko hoko mai si mea whakaeki ai Palestini pea koku whakatanoa pe foki na whai ku mo wakai mai o ku kai ke asi Palestini Polokalama pea ku whai Pusipeni bene si lava tu ya neafi pia mono ki te hina o ke whakakato e whatongia ko ia aia kai ke si mau mai he tangata i Palestini whai whiwheka ai Polokalama ko ia pātili simasi ai family tu o loto sine whakawowha na lea mai ai angi ka te au semisi teu ko Palestiniena o ku he kai ke ne lava mai ke tau Polokalama. Ka ke teu ai lea tari i tokonaki.
lea talitali he tōna ki. Tatali lea tufuki heni a mere na poto waka pe he fuka isi le waka morisi a vea moala mere akanesi telepo mo sio toki. O wha tokoa, pe ka sione whangia, o wha sione whangia, ka pe ka pāu tui, pe mo rock satu. O wha atu ka koe, ka umafuka ta wake tui na uai. Pea, talo mai foki he sekeritari ke te uteu, a lea whakawhi loa ki. Ko ureange, sekeritari, ka taku whamori moare. Ko e taimi ko mawahe ai, ko kutu pe aku ko whakafufonga ko e Palestini, i tokoni Palestini, ka ko ku taimi ko mawahe ai Palestini, ko koe angi, ka tau pe ia mo i hene Palestini. I hene Palestini. Ia, i kai ngata ai, tau e ua fulutupu ho tau hi he. Sias katolika. Pau pege ki ke hau. Whakapoto ange pe. Mo tuku noa e mo tolu au tuku pe au ia ko mo ia ke fia pe au. Kwai ke mo mai ka mo loto ke whailelei e tau ngā ue. Mo mai whakahoko e tau ngā ue. Mo tuku pe mo tolu au. Hang mone lea ai noa. Tuku ai pe ke u whakaeo ai pe. Koi ai e kainga e whamiri tū ka whaiwhai ange kua whahoko atu kai ke u ase atu ngahi i whatonga koa u kou laiwi te u whahoko atu e laiwi i he aha tokona ki he mauporo kalama pe te u mou ai koi ai u hange ko koe lau ko e tau fia pia mono taritari o e ki ko e mea mahu inga tahaia ta wake tafuna e tafuna ko ofa lahe atu ka koe, ko tatali lelei atu koe he whiawhini, sai ho huma he whiawhini e ku hihena neti pulu, mo soana turiaki ono, mo finau whareka ono, ko nau tolu, o nau hanga whakamamahi koe, mo nau whakamatalili atu ka te koe. Ko wakahifo ki ho laivi i he mahalo ko ane afi, i he anga ho laivi tokoua whelave i pia moe ngahi mea koe whakasikola sipi. Pia nā kuongo i lahi au pito tokoua pau peheanga e tau ngā ue anga e tau koe uhinga e tau i he tū tau ki tau he whakapapa. Ona whaiwhai ange ko siolalo hata hake hata. Koi ai, ko kore atu ka te koe, toko ua, kore pe ke u tuku pe mua ke u atu ku fie tokone atu ko ni ke te koe. Pau kai ke tari, te uhanga folahi koe, te u folahi koe. Koi ai tawake, ko whakamalo atu ka te koe, he ofa he kolo, ke si whakoutua ai. Ka koku anga pene kore ati ka te koe, alo tokoni. Koe haha mea umau, alo tokoni ki he kolo. Tokoni ki he sikola sipi. Ka koku kore ati ka te koe. Tuku mai, ai tau pakato e taha, a ho ofe fine, e ne ako, ke ufua, ai ne ako, i he tau pakato e taha, i he tau fōu. Ko ia, ta ko kore atu, neti pulu, pea mo fina whareka ano. Ko moua aku mo whakamataliri lahi taki a tawake. Neti pulu, ko e tau wahewaheni e peheni. Teke nau koe, nau ako koe, ki he ofe fine kono tawake. Kumi koe nau ako, ko au ai totongi ako, i he tau fōu, pea ko koe finau whareka ono o te whai maha moloto, ka te mo sio moko mo totongi. Finau ko hui e mo fupulai o mo lai o mo whakamatariri, pea ko koe finau whareka ono,
te ke totongi pasi koe. Ko totongi pasi koe ia, ai, o fefine koe ia, o tawake tafuna, ko totongi pasi. Ai a ko si mahino ia he taimini. Ne ti puko au, teu totongi au, ai tau kakate taha, ne ti puru, nau wako, mo te unga. Nau wako mo te unga ako. Nau wako mo te unga ako. Mantuia ne ti puru. Ko koe finau whare ka ano, totong pasi. Kone lava ia, ai mea ko ia. Ko ia tawake, toka ngātu pe ki he mea sikola sipi, ka ia ha momo, pa ke awhia tuai, whakahako peo whatongi a tawake, whakakato peo whatongi a, pia mo tauhi pe tau nofo, whewho whani pe tau nofo, ka e tungumai, ai ki tau fōu ka au mba mongo whakakina koeni, ke mau whae matole. O kai pe ki mea ko ki fie lawe ki ai family tū. Ko waka hifo ki he laivi ai whaifikaua nai. Pia nā ku waka hifo. Mla hifo ki moi loi. Matongai motolau kai pe ki utoe fie hua uia o tala noa iha mea whelawe i bea moe Filiparemia. Nā kei nofo pe au he taimkwena tau awai i Fili koni koe ke huu ki whare area. Pea koe taimini, koe Filiparemia eni tau toi longa pia i whonua. Pea koe piki uasi mai awai. Tai taha pea ko huu mau whamatariri, ko huu me pea ko whamatariri. Ka ko au o kui ai pe e ku whakakaukau aku me mea ui o kuroto. Wakai atu ki he o tangata koe ni ko whotu hake ke na hoko. O Fili ke na hoko ko ha Paremia i tau whonua. Kia te au. Hangi koe mea na e lawe ki ai whewhikau. Pena ku lawe beki mua. Koe kakai ene na tau Fili mai. Koe kakai ene na tau Fili mai. Koe hae mea. O tau tue pehe ai. Whampe au ia wango lea koe ai whewhikau. Ki he patoa. Tatuku noa e tau tolu. Ai mea koe nuku. Whetakai holo ai patoa. Tatuku noa e tau tolu. O kui ai pe ku visone whaka e au pe ia. Ki he onga tangatani. Kai tuku pe ia ki unofo pe moia. Ka olewa ke osi Filiparemia. Pe koe te me taha ku tau hanga tuku hifo. Si ausi. Pe ku tala he whainga ni ku inu. Wano palo palema. O ku kai koe whakamau a ngā ia. Koe e te ai e te ipu red wine. He koe ai koe he kaupālangi. Ai mea koe kawa malohi. Koe taimi ko ku tau hela ai mongo si hao tau atamai. Tau tangutu. Ai tau ki kam. Ipu kawa. Tau inu. Tau talanoa fia. Kono. O te tau hoko e inu ia mo ngahi mea koe ako. Koe mea ke tau tukuaki aki. Ke tau tukuaki aki. Pe he. O ku talai whainga ni. Ke inua si ausi. Kai. Ko ene kovi pia nana ana na e whainga inu koe na e whai he pureanga koe na toke osi. O fe paki e fumea lere e pureanga pa kai ke te totonge fula umano ko ia. Pea ko hono kovi pia na ia. Oi inu o ka pau te inu atu pa te toe. O se angeku i kuia ke mea ko eni. Ko te pea atu. Hei. Asi. Uke lue hake. Ko kona afu kieni. Na ke lue hake. Ko si o atu kwa fu. Ate iwa e.
Koe fua te iwa ea tā peo e tā hine ko hina. Koe kovia koe kona. Koe kovia kona. Koe kovi ko ne aluia koe ainu koe o kovi. O ka pau o kute mau hoa. Mo mai koe ko ne aluia koe kemea ko kui ko kovi. Pea ka pau kute tangutu pe kita ia o ae te foi pia. Mo ae te foi ibu aine. O se kapa te pehe atu. Hani. Hau mua ke o inu ke tako naro ua. Koe saia, e sai pehi nuia. Kaua te mo, whainga ni kutuna tukua ki asi asu peheu. Sovare ni peheu o kuke inu. Ka inga tonga, family tu. O kukai koe whakamau ia. O kukai koe whakamau ia. Tukuange ia. Mo tukuange motolo e ne tau ata ina. He te mo o mai motolo o hange pe ko whainga uhinga koe na patoa. Whainga uhinga koe na patoa. Pea kou waka hivo ke pausi hake heu ke haro ko wikeni pe. Kai e lopo kai aho wheka ki manatui. Manatui mo mo tu a foki. Kai ke iau e manatu. Kou sio hivo waka hivo ke pausi hake. Koe whare vela i nau toka. Ka inga tonga. Koe kau pato a peni o kumu o mua hake. Whekau a pohiwa tui o ne toa. Whekau whakafofonga a tonga tapu hongo furu. Ki ha o langa ho nau whare. Ngahi ko mene e patoa. Koe mea ia koe nau whaatala koe ki mua. Tukua ki he patoa e tū. Nau mamahi mai ke he tū. Peheu tauhanga na tauhanga tuhifo. Ai nau kau whakafofonga na nau teke ke huki wharearea. Ikai. Ko nau tolu pena nau hanga tuku hifo. Na kurea peki mua he kungahi polkalama. Pake na o mai na tolu iau, he ko na o ma kape, ko na o mai o whae tau whihia, o hange koe ni. I he kore koe ni na whae koe ni, ke ki whamiri koe ni na vela han lau whare. Mo fia han lau whare. Tuku hifo pe na tolu ia na tolu vikaro. He kau hia he koe na whakatala no au whai, o koe koe whai mai peki he patoa, whai mai ki te ringa kakai e whonua. Pea kulawa pe he kakai e whonua, whakamaa opo e lau maari e kovi mo lau maari e palaku unau mau. Koe haha no mau. Koe kore na e whai. Nā kui ai haki mutu i sote, mo haki mutu i talau sese. Koe huinga ia koe kore mai, ke usio koe i e pousi na e whai, koe kore mai ke o langa fufare. Koe kore na e whai, hato koni. Hena e au hakotoa mea katoa. Nā kua haki mutu i talau sese ke si hua e whanau. Mo haki mutu i sote. Koe mea na e kore. Ka nā hua ke nā toro whakapolitike mea kotope. Ka inga tonga. Mou tō kanga o afe mei he patoa. Hafe kei taimi. He koe nau mo ui pia nau toro e. E iai aho. E hoko maha mo mea whakawhamiri. Ka koe teke patoa koe ke teke patoa. Teke ke alo atu ho whamiri o ka koe. Ke nau ase atu ki hao mea whakaeki. Pe ko koe teke mate. Koi ai, ka kai patoa o ku mou. He horo, kai ke mohanga whakapapaui. Ai whainga tūma kui ai ai patoa. Afe kei taimi. Kai ke fie mao whainga palakuia koe niki tonga. He koe nau mou i pia nau toluia. Koe tau whihia. Tau whihia. Pea ku o mai e mea whakapolitiki, ke ne hanga o whakamaa opo e mea kotoa pe. Ke mate koe pea tala ia ke o ka South Sovereign, o kia hai. Ke o mai o whai aho o mea whakaiki. He nā mō whiri ai.
Mosange ke lau maari e palaku mau e he patoa. Koe au koure atu. Ka inga tonga. Whakawhie maari e ho mo loto ka ko pau wah patoa i lotoni. Whakawhie maari e o loto au. He ukai ke ure atu au ka koe. Ke ure atu ka koe mo family. Ka ko uhinga tueni. Te kai ke hoko ake tu ake ki pousi koe ni. Koe whare vela mei nau toka. Oho hifo koe fukau patoa eni. Patoa pe ko lau alu hifo. Rea mai e tama koe nai pousi. Ko au koe patoa. Pea ko ki ofa pe patoa. Ko hunga pe pousi atu koe ni. Koe ki family. E talama he pousi ake o ato. O ato hawa papa ke mohela ia. Taka paure wau koe ke moya mo mea motore ave. Pea mo nofo motolu. He kua i peka kai o kua hanau lau maari e. O kua i peka kai o kua nau fie tokoni. Ke whainga mea ko ia. Koe o hinga ia e mea u teke ehe tu. Ke tau nofo fe koe he merino. Ko ho mamahi o tau ongo i katoa. Koe mea u teke ehe tu. Ka koe hui ko mo tau fi a patoa ki he tu. Koe u hinga ia koe mea u mou nofo i peo. Veria mai ai ki he tu. Mo mamahi he tu. Koe nofo i moni. Pena kai mahanga matolu he tu ia. O tuku hifo mo ka whakafofonga. Ko mau tolu pena mo lako mo ka whakafofonga ki tua. He kue ata mai e kakai. Ke mo ma loi. Ma vahe. Ma vahe ua mo toe tau aki ta aki. Mo peheko hai u whakamaa o popo. Whakamaa o popo te kakai whonua ko mo mea ufai. O te muna fo tau whia mai ke family tu. Ko kore atu ka motoro patoa. Pea ko iai. Kakai u patoa. Ke taimi. Ke taimi o whetukutuku ho family. Ke whetu umoni. Whetukutuku ho whanau. Ko huko nau ka hau. O te ke whai ko ho tui whakapatoa. Kai lawe ai ho whanau. Taimi benia. Tau o whetukutuku e tau family. Ke ilo. Tau nofo wheo ho whan. Tau nofo whe koe. Merino. O wha. O wakai waka tawake tafuna. O kumau e voi eku. Hori a kue a tawake. E koe tangata ke wakai koe aku. Koe toko taha lau maari e le yeni. Lau maari e tau ata aina. Tau ata aina honoloto. Koe uhinga e mea. O kou. Whakaamuai. Ke tau whakatau ata aina i ho tau loto. E family tonga. E family tu. Ko o whalahata kui motoro ka wafe ki he. Ke tuka te whasi koe ni. Koe hui. Ka toki hoko a te tapuro kalama. Ngari fumaa lolo.
imisi ane pope amoe ahoni ikai lava omatu ua malatu ko e soana tuli aki ono ne utalatu manatu ni ene ulumai o Fat Pascala Paulo Tui ki hoku sino Malo apu tōku tātari le fukena vikalola peka tino tuita moala whitokai palei. Kama whaka ne tane afu. O walaya ne tane malo a whia mai porokalama. Kama whuka la vinia lolo hea mo paholu tui. Suriana whahina mo siasi wa tui tupou. Kama whuka aane takataka. Me e family tu koe alo sine whakao fofa. Kama po sione haa poti. Pea pehe whuka el sepa whale kaano. Lucia vai ufia ki te au. Malo mo afe mai koia o kou taulak fasi ki he efa vini e o atu ia mai tamasi ko tawa ke tafuna
o te fasiko ni makoe ka o mafoki ai kalapu sikola sipiko ia a fa e fa o falahi atu ka ki motolu a fatawange ke mo mau ha Christmas fefia mo ha tau fo monu ia pia moha toe hoko atu ai fua fatongia ki ho o mou o kalapu sikola sipi he tau fo kai tuka te fasiko ni magi motolu. Malo apito ho mo kei fatawange na yongo lele atu tawake tata lele atu fokeni a siare moi moi ka uma foke a siangi kutoa siare moi moi hawa siare moi moi he ngahi fo i mea koina o atu ko ngahi fatongia pehe ka mene manoa ka ola mu fahin ta fo pe pehe foke Maria Mueke kai pe foka te vita manu mo o siota me uata malo si afe mai ka te wafea ke toku atu mo iroia e pe au ku taimi osi pe gure au ka ki te fiere au iogo ka neongo ia te wafea ke kamata ke tuku atu tau ngai fasi o ate faskoni o ate mate vita tui vai pehe ka seri lui mo mano Stephen Fine pehe ka manasi toi mo stani tupa pehe ka fasi iongi mo mansuluka ko o falahi atu ka ki motolu ka tuku ate faskoni ka ki motolu pe ko o falahi atu ka ki motolu te vita manu koina o stautea ia tu hohoa ke ua fa longoa pe ko o fa te vita manu na wakili tere po malo ya mai me
me te siare o whalaia ka koe toko ua. O vadu de li pulu, o ai kohu o ai kohu. Tai tā fia, malosi awhi mai, tai tā fia o vadu ka koi ki ueringa tonu. E ka pahulu toi. Malo au pito ho mo ke mea mai kai tuka te whaskone o atua maa seuri bisia vai tai kai pehefu ka fupako kofie maa fulatu kai pehefu ka sentila pa mo kenol tapu Salome moa mo kai luani te au po kai pehefu ka senolita pa kisina o maa foka fleti wha masa mo no maa fe vare aki o atu e whasi koni ma ki motolu koi a ko atu ai pe ai whanongonongo koni ka ki motolu o kufie mauti tjei ke uhiko e tau kamata ini tau BBC, kamata ke awa mai ngahi mea kotoa pe, ki loto sene lahi, o atu ai whanaolongo koni ka ki motolo o fie mau DJ o kutoe iai toko taha o kutoe hopha ke i loto sene, i he taimini. Tuku kehe a haunga whakalelu pia mo ene DJ pia mo ene live band, ka kutoe hopha ke ni, ai taha ko ia o e kau family wiloa ihe mala e musika viliami pore o koia o kui loto sene ka ko au peto taha o mo fafetu taki mai ai he ko ko faf ko fafo nga koia ka kuia mo ngai mea e fai ka ko ke mau hata ke tai fafetu taki mai te au ka hanga tui atu ai ngo tamagoni he ko ngo tamai o ko osi filifili mai ke na whakahako lele o mo ngahi, whatongi a mo ngahi kātonga. O te whasiko ni o atua mā paia sete pehe kia Josh Moon, Naiti mo Pascal Moala, ka o mā whakatoon se reti. Ka so sepa tuitu pō mo Samuela. O, na o si uia te whakane nā ka utike ke tāte whasi, O whakamore more atu,
Whamore more atu, whamore more angau. With Dave? Whamore more angau kangatonga. E koko atu ngā mone lea e whunoa. Tuko ai be, u whaka eo ai. Sangi oe univesi Misi tua tumuona e no fotaini Velu te mie ofani e tolu ihai Ngaune mafua whakakoni Sevisi Kauna irata aine Keke iloa Io Pascala Hoko ato te ia Liwa aki e te oa Ia I he o sikia verena E malaka e huero o e la Piso ne ke laui kuona Sio hoka hoaki no kusei lala Sio atae maiko ni uto O Vado Paula Fustua Gauno E a hofofola o ke kumoto Ki olo I e paea a ufuato Ofa e te koloani kano kato E malata e huelo o e la Goia Polo Uoma Se o hoka hoapi no pusi Ei lala Ei Sio atae waiko I utoa E malaka e huelo o e laha Piso ne ke laui uoma Sio hoka hoaki no kusei lala Sio atae waiko ni uto Malo abito Kai ke O ato ai bea Whakako ato ai bea ai whanongonongo ni ke family toko ia o loto senelahi Aia koe Tama ia moe kui Moe whae Moe ankolo Pea moe
ofisa kolo, ai family tuko ia I sene whakakatoa. Mō mea mai he koau o ko hanga tonu whangapuaka I he tōnaki. Ka te hanga tonu ke pangungungu ho maukai, ke mauongoi, o mau pehe mo tolu, o ku iai hamofui ke o ku lulu I ho mau loto ngutu. Tau foi hokan, ave koe whakapuaka, ave o tau koe he o wani. Koe tau koe he o wani, ko mai koe ako hange mahafula I leta. Whenga ke here a ke here ke motu. Pea koe whake whahinga I ni ia, o kuna ona tolo te ai o wari a ke ha, wari a ke kirimi, o koe mai mea ke wari, ke kulo kula, ke whakaafu ofa. Ka koe ai hono whahinga tunu ona. Ai ni te honga o atu he tokona ki. Te tunu, ke mo hau, o kai, pea mo ngoi, hange o kulere hare lue I ho mauloto ngutu. Mea mai Palestini, ka u maa sekeri tari mo I tahui paanga moki motolo kotoa pe. Whakawhi atu, ka ku mou lava mai, hau. Lava mai hau, pakapate mou novo, sai au pito. Ke mau wahe lahi, ke mau wahe lahi. Kai ke te wawhaki ke tukat. Tata lele atu whakaina, nau haki te pope heka mei te siare. Mo lopeteni, lopeti soni fifita ka ma whaka akuila lātu. Pe heke a paula fustua whaaumu mo hea siri. Ka tuka te whasiko ni ke o atu ia. Ma tamasi I Palestini koe me tu koe a France. Pascala moala. Ko kore atu. Pascala. Tuku ke whakaheka atu mua ai kau tamoni I ho Pascala. Ke mo heka tu ai pia ke mo heka lo lahai. A paia sete pep heka Josh, Moon Knight mo tōne se red ka mawhaka sose patu I tupou. Ka umaa foki. Ua te toe. Ka umaa foki. Samuel Pentani pia mo vai o tui tonga ka umaa foki. Sesika Fusofere. Mo heka te Pascala. Pascala. Ke mo lola hiai. O te whasakoni maki mo tolu. Ei. O te moutoe. O te moutoe hoa. O te moutoe hoa. Te whai polo kalamu. Karisi Uritsa. Maloya mai. Karisi. Violetti, maloja mai. Oi a Vicalola.
Mari au pito pe ku whamalo at homo ke mea mai e family tu kau maki motor kota pe ku lava mai he ope tau kau whakatahi e rewhini e o atu e whasikoni o atu ia mako e paia sete pehea o atu ia mako e wini se tau whauka o mawhaka lockdown poutu ka peheka kana se e kana he hufanga alwe dai mige koe kusi o pea pehea kasi uru la kepa mo mere nau poto waka Israeli waka pea peheka lisia vea muala mo mere aka nesi telepo e mere aka nesi telepo o whātuka te koe pehea sio siua toki ko ilope ko ki motoru o ku totonu be ke whakahino hino aki mo wakona kia maari e lahi au pito maari e lahi au pito ka neongo ia te wafa ke tuka te whasikoni atu ia mai tahine ko neti pulu pe aua te ke ita mo soana turi aki ono o mo finau whareka ono mo soana turi aki ono ko mo tolu mo whakaitai a tawake mo teu mai o la mo te whahamuloto no te whahamuloto atu e whasikoni mai toko whako ni neti pulu soana turi aki ono whatahaula pegia finau whareka ono tuko atu e whasikoni ki mo tolu ka te uhanga whiriwhiri hake whakalelei ko uhi ke oa na whaiwhange ku mo ita manga te au. Ne? He koki mo tolu o ku aonga pe ia ke toi whakahino hino ia ki ai mea koe ni. Ko i riu whewhine riu tangata. Ko e te mo whakapapatangata. He mo whakalanu rana. E po te whine whita. Hala tala hele no whauanga. Hala haa no fu no e waanga. Hala puna rei no lata anga. Ko hono no fu anga ka fu ana e wau. O kune kumi he taha ke na pofa ala. E ko e te voloni ko he anga. Oh my God. Hei, ko tau tolu ko ki foi toko wha maskatia tau tolu. Williami were, malo e afe mai Williami. O whaatu ka koe toko ua te toki tā atu. Eki afu masi. Kau whofiri moe hala hawea.
whine o kumahuanga e koe whine o kumahuanga whawhae hau ke tawata panu e tofu ka toki mana e me whakaoto e me tāwana oe whalaho iwa ki tapana e koe whine o kumahuanga Malo apito mo ke mea mai ko tuipe ko e tau lisikoni ko vave. O te whasikoni, o te mā koe kārisi risa peka he pisipa violeti, sene whangia mo paholu tui peka selieni vaikona, pehe whoki kia rock satu mo David Toliseri, tawake o si osa tawake. Rika lola pa mo tino tuita o whataki motoru, kai tukua te whasikoni maki motoru, pea o mai e pe whasikoni a maaku ia. Si ilo se hina e teu e kumoe o lau ko e kupere no fohopo ate whakalau ho o ofa ki e whika o e ikuna he ikai te si lava si ono fopaya ofa peki kau ailani Io Carissimo Lucia aloato mo fasi como ane hoko atu e ki he poto whaka atamai moto oi fonuani kosi e kume a ofa kawi ho o surenia Kirisani nasi o kahoa Niwira malo afe mai moelo i maka kosi e kume a ofa kawi ho o suvenia ko e nasi o kahoa moelo i maka malo apito tuko te whasikoni o atu ia ma e family tuko ia o lotsene whakawhakau ma a e family tuko ia o lotsene lahi pia moe teu ko ia a ho mou katoanga pāti Krismasi ko ia e whakahoko i he weekendi whalaite family tu o lotsene lahi tonaki lotsene whakawhawha Kau te uki alu pe mahalo te mini te tanima pe i he kau alu moe ke tune boa. Karisi pe mo Lucia vai ufia, mo ane takataka, mo tolo a silolo wā mo otu, mo ngau hifo ke mo ki asifo pe, o kai i he mea koia ka mo to mai o te mo te o maha mo pai o own drink, mo alu hifo pe kia ke tau nā muai, Pia koia, o te whasikoni mai o family tukoni mo te whahako koia. O ata pia mai Palestini pia mo skeritari ai mo taupaanga komiti koia family tu o loto sinela i. O ata pia mai koe ākasa toki ka uma una loto o a ka tahine ko una loto o whatuka ki mo tolu. Pia mo manatui ke mo ewangi. Pea ka pau heka ke mo e wange. O ku koulawe au koe koloa kai. O whataka ki mo tolu. O whatu ai pia ka mo tolu family tu.
mo mea mai o pe o ata pe fasi koni maki motolu ki Amerika, New Zealand, o ata pe makoti sani ni wila. So via e o fa fonua. Hoi! Hoi ja! Hoia we malo mo pe mo tolo ku mea ku ata mai kaneo hoia aku tali le at fokeni a ki mo tolo ka to malo mo ke mea mai fokisi
E na ia, si. E na ia. Fokisi e na ia malo e afe mai. Hoi a wei. Sione tu iaki malo e afe mai. Piheka hea fualalo. Sio ki he koku exercise ko ni ki he falaite mo tona ki, Kaneo ia te wafa ke ki ke fai mo tuko ta fasi ki he kau ki manawa. O te fasi ko ni o te ma ko share moi pe ka mere mano kau ola mo fahina tau fo o kau ma foka Maria moeke pe heka shoa tame uha tahi pe mo te vita manu kau ma foke tahine ko nau ha kili terepo pe mo mei te siare toko te fasi ko ni maki mo tolu pe ko tuibe te mo loto lelebe ki he fasi te uatu fokisi na ia malo ya fe mai o falaha pa koe Sitaka Kawa Line loketi mai o waka moua Tahine oua Tataka leva asi oloto Teka suenia hasiata Ola Hey ilona amolea pequena e hai kafe kai He kuoke ta e ofa koe ia te kitani Tahine te uhikini na o fuaka wahala ka whale He kuote ilo e kita Osi o ka whaka osi e Line nau whao malo e awhi mai line o whalai ka koe mo misi Io ka nea moi a te ukali anga vai pe Sai ke usio atai pe Whai a hofu ulo tona kai Tuku ke
whai aki e Oia, oia, oia Oia hoto whakapo Hoto whakane a kakape Ta ahine ka koe roto Ahine te uwhe Oia, oia Oia hoto whakapo Kone a kakape Ta ahine ka koe roto Ko e tau whasi hoko. E o atu ia, kore whamoremore atu kaki moro na mou tō mui mai. Ka kou kore whamoremore rahe atu kaki mou tōlu. O atu e whasi koni ma Robertson whita ka maa kuila la atu pe heke a Paula fusitua whaaumu hea sili. Pe fuki a viria mwere pe fuki a mafi. Masi ka maa suvenia hasiata pe heke a Pilisan Niuila. Fokisi e na ia pa pe heke a hehe a fualalo. Sane tu yaki mo Willy Manu fitoa ka mafuki a Frensi taka. Rata tu iona mo taita fia peka line nau fahu. Pea mo poke I fine feu yaki. Ka mafuki a malpo fe ao. O kou whakamalo lahi atu ho mo mea mai ki he polokalama e fia fini. Ko pau peke uto he humai e fia fitoa pule lulu kato. Whakahoko e maungahi katoa ngā Christmas I he whalaite pa mo tōna ki. Ke o ata I peha. Whakamalo ata ki motolu mo tātu hamu ngai whasi. Ka kou whakamalo lahi atu. He tau kau mai I he polokalama e whiawhini. Whatawangi. Ke tau toe mau ha aho lelea pongpongi. Ka mono ngahi whatongia auhu. Ka tau toki whetaulaki. He toa pule lulu. Kou ofa lahi atu ki motolu.